berpuasa satu bulan lamanya. Lagu Selamat Hari Lebaran menjadi salah satu lagu yang paling sering didengar ketika Hari Raya Idul Fitri tiba. Lagu tersebut merupakan karya komponis ternama di Indonesia, yaitu Ismail Marzuki. Minal Aidin Wal Faizin, maafkan lahir dan batin, selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin. Sepenggal lirik lagu tersebut tentu tak asing didengar, terlebih selama Hari Raya Idul Fitri. Direkam pertama kali tahun 1954 oleh Lima Seirama, lagu Selamat Hari Lebaran salah satunya pernah dinyanyikan oleh Didi dan DBP Masken Quartet. Sebagai lagu Lebaran pertama, lagu tersebut turut andil mempopulerkan ucapan Minal Aidin Wal Faizin, sekaligus memberi warna pada kosakata baru bahasa populer di Indonesia. Namun, karena diikuti oleh lirik maafkan lahir dan batin, mengakibatkan kalimat Minal Aidin Wal Faizin telah disalahartikan oleh sebagian masyarakat Indonesia. Sebagian masyarakat menganggap bahwa Minal Aidin Wal Faizin memiliki makna maafkan lahir dan batin atau mohon maaf lahir dan batin. Padahal, makna Minal Aidin Wal Faizin yang sebenarnya adalah semoga kita termasuk golongan yang kembali mendapat kemenangan. Meski demikian, salah kaprah itu masih berlangsung hingga kini. Di negara-negara lain, ucapan Idul Fitri biasanya berisi doa dan harapan keberkahan. Sedangkan di Indonesia dan Malaysia, ucapan Idul Fitri menjadi lebih bermakna sebagai ungkapan minta maaf dan saling memaafkan. Fakta tersebut mungkin saja terpengaruh oleh kepopuleran lagu Ismail Marzuki tersebut. Menjadi gambaran keceriaan atas perayaan Idul Fitri, ternyata lagu Selamat Hari Lebaran ciptaan Ismail Marzuki itu memiliki lirik lengkap yang tak diketahui banyak orang. Padahal, pada bagian akhir lagu tersebut, menggambarkan kehidupan masyarakat pada tahun-tahun saat lagu itu diciptakan. Namun, kita jarang sekali mendengarkan bagian akhir dari lagu tersebut. Untuk mengetahui lebih lengkap tentang lagu Selamat Hari Lebaran, mari kita dengarkan lirik dan nada lengkapnya berikut ini. Setelah berpuasa satu bulan lamanya, bersakat fitrah menurut perintah agama. Kini kita beridul fitri berbahagia, mari kita berlebaran bersuka gembira. Berjabatan tangan sambil bermaaf-maafan, hilang dendam habis marah di hari lebaran. Minal Aidin Wal Faizin, maafkan lahir dan batin. Selamat para pemimpin, rakyatnya makmur terjamin. Dari segala penjuru mengalir ke kota, rakyat desa berpakaian baru serba indah. Setahun sekali naik tram listrik pere, milir mudik jalan kaki pincang sampai sore. Akibatnya tenge-tenge selop sepatu terompe, kakinya pada lecet babak belur berabe. Maafkan lahir dan batin, lain tahun hidup prihatin. Cari uang jangan bingungin, lar syawal kita ngawinin. Lebaran lain lagi, kesempatan ini dipakai buat berjudi. Sehari semalam main ceki mabuk brandy, pulang sempoyongan kalah main pukul istri.
Akibatnya sang ketupat melayang ke mata. Si penjudi matang biru dirangsang si istri. Maafkan lahir dan batin, lain tahun hidup prihatin. Kondangan boleh kurangin, korupsi jangan kerjain.